त्रिपुरा में क्या हाल था? त्रिपुरा पहले हिंसा का, एक उग्रवाद का एक स्टेट था। वहां से 2018 में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम लोग काफी मेहनत करने के बाद ये त्रिपुरा आज ये कम्युनिस्ट शासन से हम लोग मुक्ति लाभ किए हैं। अभी त्रिपुरा में एनएलएफटी, उसके बाद आईटीएफटी, जितना उग्रवादी है, सबने अपना वहां पर जो हथियार उन्होंने डाल दिया है। और हम लोग कह सकते हैं कि त्रिपुरा अभी माने वहां पर कोई भी, एक भी वहां पर कोई उग्रवादी नहीं है। और ये संभव हुआ माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के लिए। Karon no chwngno jotoni slai anchalik dol ni bising kwcham dol. Kwcham dol hisabe chini dorjo shokti bo tei kisa bisi tongna nangnai buini slai. Kisa nasingdi. 24 ghonta nasingno ba. Bui kebo saimaya sani ani oro sokpaimani logi logi no ang hor miya hor 1ta 10 minute o ang abo ri rohorkha. BJP office, emonki central BJP ni neta ni aro bo rohor kha, hwnkhe chwng puila borok ni reply tamo chwng kisa khwnagra no. Reply ma riya hwnkhe norok bwswk twi thangnai o. Aboni abo wngnai, chwng tori gori chini core committee achuknai. Core committee achukmani pore tamo siddhanto wnglainai, chwng aro review khlainai siddhanto nanai, poroborti siddhanto tamo wngnai. Puila reply phaigra to. Reply riya hwnkhe aboni ek result wngnai. Reply rikha hwnkhe reply o tamo reply rikha. Abono twi wngnai. Tabuk chwng swkang bari abo agama twi kunu siddhanto. Tripura to chikonsa state. Bihar to Tripura ni tulonai hajar hajar gun kotor. Obossoi. Ebong national level so a news tabuk choli tongo ba abo wngwi tongo. Tei social media rok khai tongo. Kaisa CM ni je abo specific je babe IPFT ugrobadi wng thang sajaka. Abono kaisa CM ni boktobyo no romwi norok bwswk jora tei abo wngnai bwswk jora tei effect. Bo chengkha bono ma pairinai. IPFT ni sposto boktobyo. Nwng chengkha a issue. Tam khe chengkha sai manya tamo nwng bo ma pairinai. Bo bai khe pairi abo chwng media tei abo prochar wngkha, media tei pairi rito. Jotono khwnalainai, chwngbo khwnanai, baki jotobo khwnanai. Ajai chwng abo puila torigori chwng abo siddhanto nanani swkang chwng reply no naisingwi tongo. Hambai. Hor diboro 12:30ta somoio ano chini party ni president Prem Kumar Reang ji, bo ano video clipping rohorkha. Abo actually Bihar ni bo election campaign o abo nomination submit wngmani dino Poschim Champaran, Bihar ni. A jaga bo kaisa gathering o je kok saka je NLFT tei IPFT ugroponthi songothon. Selai joma rok bo pokoso abo video clipping rohorkha, rohorwi president saka ano obo twi kisa nwng borok bai salai di. Hinwi logi logi no ang obono video clipping nawi hor 1ta 10 minute o chini borom gwnang Chief Minister Manik Saha ji no video clipping rohorwi IPFT ni torof theke oboni clarification chwng naio. Obono twi BJP bai IPFT ni tabukni je relationship obo nosto wngwi mano jodi o je statement jeta bini abo no twi, hwnkhe aboni kisa reply rina ningthun. Jodi slip of tongue wngwi tongkha, othoba ichhakrito bhabe ba onichhakrito bhabe, ba je kichu hok, abo to bini bepar, bo se sai mannai. Hwnkhe a matter no twi, je bini je bibriti no twi kaisa clarification chini IPFT ni torof theke chwng bono san horkha. Hwnkhe ei bono je rimani message Chief Minister no, chini je message, video clipping soho horni 1ta 10 minute no Tripura ni je BJP ni Pradesh Sabhapati Rajiv Bhattacharya ji, hwnkhe borokni General Secretary Bipin Debbarma, hwnkhe Jonojati Morcha ni je senior leader Rampada Jamatia ji MLA, borokno bo chwng o copy rohorkha party no, hwnkhe Mukhyamantri no bo rohorkha, aboni reply chwng naisingwi tongo tabuk. Bo tamo reply ri, jehetu bo sakha, bono aboni jobab rithok. O bini reply ni onusare chwng poroborti somoyo tamo podokhep nana nangnai, abo chwng nanai. Boni bagwi chwng jehetu ally partner, puila o chwng press media ba social media o kok sanani swkang, puila borokni clarification tamo, a beparo borokni boktobyo tamo tong, abo 24 ghonta ni bisingo obo borok saklaina nangthun hwnwi chwng sahorwi rikha miya horono. Abo tongkha. Phiya ba nokni sorik dol, hai khe ba kaisa hasteni mukhyamantri hinjaknai se o kok sai tongo. Hwnkhe norok le tabuk clarification sana thangmani tamo dole dakso jora tamo answer mankha ba kunu reply da phaikha dakso jora? Dakso jora to officially kunu reply phaiya kho. Chwng abono nasingwi tongo. Hwnkhe tabuk ekjon chief minister, ekta daityo twijak borok. Bini kok theke mane abo nokhorwi thangkha hwnkhe swabhabik, abo swabhabik ekta abo party ni kormi, alliance ni proti, othoba tini social media joto jaga no abo kisa effect wngnai, effect wngwi bo tongkha. Hwnkhe boni bagwi no chwng puila ja kisu siddhanto nanani swkang, siddhanto to chwng saichung nai manya. Bongni reply phaimani pore ba reply phaiya jangno sob kisu chwng nasingwi tongo. Aboni pore chwng torigori chini je core committee achugwi chwng obono twi chwng siddhanto nanai, tam siddhanto naiman, kintu siddhanto nana swkang to chwng je reply sakha, o reply to phaina nangnai puila. Abono base khlaino chini siddhanto wngnai. Ang nono nini chini media nini bisingtwi, chini press media ni bisingtwi, chini party workers rokno koinai. Bui kwbangma borok koto kisu kok sai mano. Swabhabik ghotona thamchi tungnani moton, osontosh wngnani moton ghotona no. Hai phano chwng officially oboni podokhep nanai. Haino jani lama jang ur pati lai chwng apni siddhanto nagla. Karon puila bo Sagratola bini boktobyo, bini bukhukni nokhorkha je bono aboni uttor ma rinai, nwng ang riwi abo wngya. Phiya ba central ni BJP ni je Bharat haktor ni okra ba Pradhan Mantri hino, bini yaktwi no nongni kwcham Supremo late thwi, swngcharo kwrwi kha tabuk bo Padma Shri Award bo manjak bini yaktwi bungo. Tini o party no tini ugrobadi hinjagwi tongo, sontras hinjagwi tongo, obo nwng bomo hai khe bekharnai tabuk. Tai lukurok praino tabuk Tiprasa lukurok wngthun ba nong party ni kormi wngthun jotono kha khamjak je norok alliance sorkaro tongwi bo norok tabuk norokno ugrobadi bo slamjakha. Aborokno twino tabuk belaino kha khamlaijak. Puila chwng bujina nangnai obo bekti Manik Saha, bini reply o bektigoto bhul truti da wngkha. Bektigoto Manik Sahani karone to chwng BJP bai somporko phungsaino phatsa swkangnani kok ya, no doubt. Jodi bo reply riya hwnkhe ang to as a general secretary, ang party ni president, BJP president no bo rohorkha, obono matter no salaina bagwi. General secretary no bo rohorkha copy. Party bo kunu kok saliya, chief minister bo kunu kok saliya, hwnkhe chwng buji nangnai o party ni boktobyo. Eke tabuk chief minister Tripura rajyo o kwrwi, bo abo tabuk bo election campaign o tongkho, hoito pa phaino saimanya. Bo aro Tripura o tongthun na kwrwithun, je jaga phano bini already chwng to video clipping ri rohorkha. Hwnkhe chwng nasingwi tongo bini khuktwi. Jehetu press ni bisingtwi abo media ni bisingtwi nokhorwi thangkha, official ni media ni bisingtwi no bo karone bo abo sajakkha ba sajaktwi wngkha, bo clarification rithun. Bini clarification ni uporo no chwng sai mannai je tangwi bektigoto jodi hwnkha khe chwng dolgoto tangwi chwng siddhanto nanai ba. Puila khwnai paigrana bini boktobyo. Ta ang o jaga swngkha jehetu ang sanai kok thaisa je obo IPFT party. Nini oro Tipra Motha party, CPIM party, Congress party, obo rokno nwng obohela khlai kok saphano, IPFT party no nwng jodi obohela negligence khe jodi kok sakha hwnkhe aboni result kintu hamya bwkhang thanai. Tangwi hwnkhe oro 35 bosor CPIM sason no tini Tripura rajyoni utkhat khlai je rohornai, abo IPFT. IPFT saichung manya, boni bagwi nono BJP no chwng Tripura rajyo o tubui sorkar chariwi oro CPIM no bidai rohor. Hwnkhe je party, IPFT party, 2018 o nono o jaga Tripura rajyo o khomota tubui achugwi riphai. O party no nwng onnaino dol bai baksa jodi nukha hwnkhe abo maratmok bul wngnai. Chwng nukha onnaino je Bru ni je matter, abono twi tungphla laikha. Bo kintu a jaga o bini reply poroborti somoyo chwng manliya. Mane aboni reaction. Hingke kwbangma nini tabuk je Motha rok bai je ghotona wngkha o je DM theke suru khlai onek kichu issue o aboni reaction temon maiya, silent khaino paikha. Aptwi khlai jodi IPFT bai bo silent khe pai thangnani aptwi uansukha hwnkhe abo kintu bini bo maratmok bul wngnai. Karon chwng o dol haiya je nwng bai oro 2018 ni simi nono chwng mudda kotha BJP no twi phainai no chwng. Hingke o party no nwng omo hai khe silent khlai yakai rohornani chinta khlai kha hingke abo maratmok bul wngnai. Kajai ang abo message chwng BJP party ni torof theke bo tam sahor, Chief Minister ni hoite bo tamo reply phai, reaction, chwng abo bo nasing tongo. Ang bar bar ani party kormi rokno ang koinai, IPFT ni, bishes kore chini sikla dol rokno. IPFT jottoni slai dorjoshil dol. Chwng dabi dawa no twi dorjo romwi tongo. Aboni mul